Ningpawt Ninghpang daw kaba 25 kaji 5 hta, ndai gaw e, Karai Kasang gaw Abraham hpe e, shi hpe nawku na matu e, hkungga nawng jau na matu, Karai Kasang gaw Abraham hpe matsun ai, tsun ai, sharin ya hpe anhte mu mada lu nga ai re ai ye. Shi a kasha Isak hpe hkungga jaw let nawng jau na, nawku na matu, shi tsun ai shara de sa ra ai ye. Gara hku nawng jau na, gara hku nawku na ngu ai hpe Karai Kasang gaw matsun da ai, tsun dan ai, sharin ya ai ngu hpe anhte mu mada lu nga ai re ai ye. Moria bum de sa u, dai gaw e, 3 ya sa ra shara rai nga ai. Dai kaw du jang, Karai Kasang gaw shi matsun da ai hku, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, nawng jau na matu, Karai Kasang sharin ya hpe mu mada lu ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, shi hpe nawku na matu, shi nan sharin ya ai, shi nan matsun da ai hpe mu mada lu nga ai hku re ai ye. Ndai ga shaka dingsa hta anhte yu mat wa yu shaloi ye, Karai Kasang hpe nawku na matu, ga shadawn ye, sum hpe galaw ai. Ga shaka sumpu hpe galaw yang, gara hku galaw u ye. Shi hpe nawku na matu sum hpe galaw shaloi, gara hku galaw ra ai ye. Ndai galu de gaw, ga shadawn ye, dawng 28 galu yaw, nda de gaw, dawng 40 galu yaw, nga dai zawn na Karai Kasang gaw mahkra ye, matsun na, tsun let, shi hpe nawku daw jau na shara ni, nawku daw jau na lam ni hpe e, sharin ya hpe mu mada lu nga re ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang hpe nawku na matu, shi nan tsun da lam re ai majaw, anhte kam ai shaloi nawku na, n kam ai shaloi n nawku ai, i, rau ai shaloi nawku na, n rau ai shaloi gaw dai hku n nawku ai ngu ai, dai zawn e option n nga hpe mu mada lu ai. Law nan nawku ra ai, i, ngu hpe Karai Kasang gaw mungga hta mung tsun da ai, sharin da ai, matsun da ai lam re hpe mu mada lu nga ai hku re ai, i. Dai ni, Karai Kasang hpang de nawku daw jau sit shang ai shaloi anhte hpan chyawm ai gaw, hpan lahkawng ngu na tsun ga i. Langai gaw, ndai zawn na, wuhpung wuhpawng hku na Karai Kasang hpang de sit shang ai. Wuhpung wuhpawng hku na rau sha, hpawng de, hpawng chyawm na, Karai Kasang hpang de nawku daw jau hpawng lamang galaw ai. Ndai zawn, wuhpung wuhpawng hte na, Karai Kasang hpang de sit shang ai nawku daw jau shaloi gaw, shi gaw hkrang nga ai, worship form nga ai. Gara aten nawku na, gara shara gaw nawku na ngu ai nga ai. Dai majaw ya ni ndai gaw e, nawku sit shang sa wa shaloi, dai ni nawku sa ai lamang hpe gaw gara hku woi galaw na ngu ai, woi awn ai ni nga ai. Gara hkying aten hta nawku na ngu ai aten masat da nga ai. Dai majaw, wuhpung wuhpawng de nawku daw jau sit shang sa ai shaloi gaw, anhte hkrang nga ai, ndai zawn na anhte Karai Kasang hpang de sit shang ai. Rai timung, langai hkrai dinghkrai i, individual worship ngu na i, langai hkrai sha nawku sit shang ai shaloi chyawm ai gaw, masat da ai aten nga mayu ting mai ai, masat da ai shara nga mayu ting mai ai, n nga ting n ra ai, hkrang n nga ra ai, i. Tinang manu ai hku, tinang, i, tsun ga nga mying hku nga, sinpye shara gaw, i, ya anhte ndai gaw nga, bungli dabang kaw mi rai yang rai, Karai Kasang hpang de sit shang ai, nawku lam mai galaw ai. Wanlan jawn rai timung, Karai Kasang hpang de sit shang ai, nawku ai, kyu hpyi lam mai galaw ai. Lam hkawm timung mai ai. Ndai zawn na, tinang dinghkrai hku na Karai Kasang hpang de sit shang ai shaloi chyawm ai gaw, i, ndai hkrang wa mi n galaw da ra, n nga ra, tinang wang lu wang lang hte Karai Kasang hpang de anhte sit shang mai ai, nawku mai ai lam hpe mu mada lu ai, i. Wuhpung wuhpawng hku na nawku shaloi gaw, anhte masat da ai aten nga ai, masat da ai shara nga ai, i, nawku htingnu ni nga ai, ndai shara gaw anhte gaw rau sha, hpawng de hpawng chyawm na, Karai Kasang hpang de anhte nawku ai lam hpe, dai ni anhte galaw nga ga ai re. Marai langai hkrai hku na sha wang lu wang ai, i, dinghkrai Karai Kasang hpang de sit shang na nawku ai, i, kanawn Karai Kasang hpang de kanawn mazum ai lamang galaw ai, dai hku mai re majaw, i, wuhpung wuhpawng hku na ndai zawn masat da ai shara, san da ai shara mi n sa timung, ngai hkrai Karai Kasang hpe aten la nna, nawku taw re majaw, n ra ai, ngu ai, dai hku n re ai, i. Wuhpung wuhpawng hte san da ai shara, masat da ai aten hta Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, mungga hta Karai Kasang tsun da, ra sharawng ai Karai Kasang re ai, i. Dai ni a, dinghkrai langai hkrai, ngai hkrai, ngai hkrai chye ai hku, Karai Kasang hte ngai, i, galoi mung matut n di ai, sit shang taw ai, rang sai, ngu ai lama rai yang, Madu Yesu Hkristu ngu n rang sai, i. Madu Yesu Hkristu ngu ai nawku hpung a baw re ai, hpung re ai. Dai re majaw, hpung ngu ai gaw nga ra ai, anhte a matu, i, tawn da ya ai, galaw da shangun ai lam re ai majaw, dinghkrai hkrai ngu ai, mai nawku ai rai timung, maga mi de, wuhpung wuhpawng hku na hpung ngu ai hte Karai Kasang hpang de nawku daw jau sit shang ai lamang mung galaw ra ai ngu hpe, mu mada lu nga ai re ai. Dai ni, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang re ai majaw, i, shi hpe anhte nawku ai. Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe mu mada lu shaloi, nawku ai ngu gaw, shinggyim masha ni hku na bai respond galaw i, bai htang ai lam rai nga. Karai Kasang gaw mauhpa wa re ai i, shi n dan di lu lam hpa n nga ai, ngai hpe hpan da ai Karai Kasang re majaw, ndai Karai Kasang hpe gaw nawku ging ai Karai Kasang re ai ngu na anhte myit kaw na yin la kamsham ai shaloi, anhte nawku ai ngu ai hpe anhte gaw hkrang shapraw na galaw sa wa ra ai. Dai gaw dai ni anhte kamsham ai kashu shan e lit rai nga hpe mu mada lu nga ai re ai. Dai shaloi, Karai Kasang hpang de nawku daw jau sit shang ai shaloi gaw anhte mungga hta gaw tsun da ai, i, ngai hpe nawku daw jau sit shang sa wa hkying ten hta, gara hku galaw ra ai, hpa baw ni gaw lang sa wa mu nga, Karai Kasang mungga tsun da ai re lu, i, nawku daw jau sit shang sa wa shaloi hta, lata kaman hkum sa nga na mung mungga gaw anhte hpe atsawm sha na, i, dan dan leng leng tsun da hpe mu mada lu ai, i. Ndai, Tara Jahprang laika ndai gaw langai hte dan na ngai program kaw n ka da ai, i. Tara Jahprang laika daw kaba 12, kaji 16, kaji 6 hpe, 6 kaw na hti na ngai. Dai hte nanhte wan nat hkungga hte shagu hkungga, htam shi hta na htam mi jaw ai kumhpa hte, nanhte a lata na manawt kumhpa, ga shaka kumhpa hte, mayu jaw jau ai kumhpa, sagu dumsu hpung ni hta na shawng hkrat ai kasha alat re ai kumhpa ni hpe la sa na rai myit dai, nga i. Ndai gaw, Karai Kasang gaw ne, Israela amyu masha ni nawku na matu sa wa ai shaloi, hpa baw lang sa ra, gara hku ra sa ra ngu hpe, Karai Kasang gaw matsun da ai, sharin da ai hpe mu mada lu hku re ai, ye. Dai ni, anhte nawku daw jau sit shang sa wa shaloi, alu ni hta ai ngu, ndai gaw anhte ta kaman n re ai. Karai Kasang nan ta kaman hkum sa i, lama ma gaw la sa ra, myit masin hkungga i, ahten hkungga i, ja gumhpraw alu hkungga i, ndai zawn nanhte gaw sak jaw let sit shang na, nawku ai lam hpe dai ni anhte galaw nga ga ai re ai. Dai hku galaw shaloi, nkau gaw, i myit na i, Karai Kasang hpe nawku ai shaloi gaw, anhte hpa baw wa lu la na i? Ngai ndai wa ngai mungga hpe hkyen ai shaloi, ngai myit hta hkam sha ai, gara hku myit hta yin na i ngu shaloi, dai ni Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang rai majaw, anhte nawku ai. Shi gaw mauhpa wa re majaw nawku ai. Ngai hpe htan da ai Karai Kasang re, ngai hpe htani htana asak jaw ai Karai Kasang re. Matsat shabat e ngai hpe shaging shadan la, shachyoi shapra la, shi a kasha Madu Yesu Hkristu hpe jaw ya na, Karai Kasang hpe kawa ngu bai shaga lu ai, shi hte bai matut mahkai lu ai, ndai zawn e hkawhkam ni hpe jaw da ya, bai ram la sai ye. Dai majaw gaw, shi gaw nawku ging ai Karai Kasang re majaw nawku ai. Ha, shaman chyeju bai lu wa na re majaw nawku jawng sa ra lu. Shaman yang shaman, n shaman yang n shaman, Karai Kasang shi a lit hte re. Shi gaw nawku ging ai Karai Kasang re majaw nawku ai, ye. Gara na ne, ngai ni hku hkam sha re. Ngai hpe wa mi n shaman ya timung, kaga wa hpe shaman ya chyeju ni gaw mu na, mau na, ha, kabu lawng ai, shakawn ai. Dai ni hte pyi anhte gaw Karai Kasang hpe nawku ai lam ging dan nga ai ye. Ngai hpe n shaman ya re majaw, nawku ai lam hta mung loi n-gun yawng wa zawn, n kam wa zawn, dai hpa tinang hte n seng ai ye. Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang re majaw nawku ai, shakawn ging ai Karai Kasang re majaw shakawn ai, shaman ya, shaman ya, n shaman ya, n shaman, Karai Kasang shi a lit, shi lata gaw re. Ndai hpe, ngai ndai mungga hkyen ai shaloi, yin na hku re, bai myit dum lu hku re. Rai timung, Karai Kasang gaw mungga hta tsun da ai, shi hpe nawku ai ni hpe, shi majoi n tawn da ai, majoi n shalai kau ai, galoi mung masat galaw, masat da ai, matsing da ai, chyeju jaw ya ai, ngu hpe ndai mungga hta mu mada lu nga hku re ai. Ya sha, hti lai ma wa sai, i, Tara Jahprang laika daw kaba 12 kaji 6 gaw, gara hku rai na nawku ai shaloi, hpa baw ni lang sa ra ai, ngu ai tsun da ngut ai. Ngu jang, nhpu gaw, hpa baw hpe mu mada lu ai ngu shaloi, kaji 7 hta, nanhte a galaw ai lam magup hta, nanhte a Karai Kasang Yehowa shaman ya myit dai majaw, nang hkum hte na nta masha ni nlang kabu gara nga na myit dai, da. Karai Kasang mang e ndai zawn na, shi tsun da ai zawn na, nawku daw jau ai, nawku sit shang ai shaloi, majoi n yu shalai kau ai, ngu hpe ndai gaw tsun da nga ai. Karai Kasang shaman ya na re ai da, nang hte na nta masha ni gaw kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu na re ai, nga na, mungga gaw e ga sadi jaw da ai, tsun da ai lam re ai, ye. Mungga gaw tsun da ai rai majaw, anhte n hkam la lu na lam n nga ai, ye. Karai Kasang majaw grai hpring ai wa re law, tsun gaw grai tsun da, ngai ya du ga hpa n lu shi ai, dai hku n re ai, ye. Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang re ai. Shinggyim masha hte sadi n dum timung, Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang re ai. Jaw na nga yang jaw ai, shaman ya na nga yang shaman ya Karai Kasang re ai, ngu hpe, anhte mungga kaw na sharin la lu nga re ai, mungga ga sadi nga re ai, ye. Bai na, Karai Kasang hpang de nawku daw jau sit shang ai, ngu gaw, ye. Karai Kasang a matsun ai lam re, shi a hkang da ai lam re ai, ye. Gara hku nawku na ngu hpe shi tsun da ai, Ningpawt Ninghpa daw kaba 22 kaji 2 e ndai hkan hti wa yu yang mung, Karai Kasang hku na matsun da, sharin da lam hpe mu mada lu ai. Bai na, Pru Mat Wa Ai laika daw ba 20 kaji 3, ndai gaw tara kanu 10 re ai. Tara kanu 10 hpe hti dat ai hte, anhte ndai program kaw ma ka da i, hti dat ai hte, hpa baw ni nga shaloi gaw, ngai hta kaga, Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku e, nga tsun da. Ndai nan Karai Kasang gaw, shi nan i, command ni i tsun da la. Ngai hta lai na Karai shaje hpe hkum naw hkum ku nga, shi hpe sha nawku na matu mungga hta anhte hpe matsun da, tsun da lam hpe mu mada lu nga hku re ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw shi hpe nawku na, shi nan, shi hpan da shinggyim sha ni gaw, anya ali hpa n chye re chye majaw, hpan da re gaw, e, ngai hpe nawku mu yaw, mu tsun la ra, e, ngai hpe shakawn mu yaw, gara hku shakawn na gaw, mahkra sharin ya ra hku rai nga. Dai hpe ting dai ni shinggyim sha ni gaw, e, nau, nawku ging ai Karai hpe ni n nawku ai, shakawn ging ai Karai Kasang hpe rai timung n shakawn ai, dai ni anhte asak hkrung chye ai ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw, ndai zawn shakawn ai gaw Karai Kasang gaw shi gaw kai na ra na e kai chyai tsa dai hku n re ai. Shi hpe shakawn ai, shi hpe nawku ai ngu gaw, anhte shinggyim masha ni, shi hpan da hkrum ai anhte ni, shi hte matut n di rai nna, shi a hpring sha galoi mabyin rai nga na hte, shi kaw na mauhpa lap ai chyeju ni hkam la shangun mayu majaw, Karai Kasang gaw matsun da ai lam ni mung rai nga ai, ngu ai hpe e, myit dum lu hku re ai. Rai na, langai gaw, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, Karai Kasang hpang de, Karai Kasang hte anhte hkrum tsup let, kanawn mazum ai lam re ai, i. Karai Kasang hpe nawku ai lam n nga gaw, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam n nga ai lam hte bung wa ai re majaw, nawku ai lam anhte galaw ra ai re ai. Bai na, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, anhte kaw na sak jaw ai lam re ai. Ndai Shakawn Kungdawn kaji 96, ndai program kaw ga wa sani, 96 lawng nga ai, 8 hte 9 da. Shi hpe nawku shaloi, hpa baw ni galaw ra i ngu shaloi, lusha hkungga ni lang nna, shi a wung hta shang mu da, chyoi pra ai hpe mawn sumri na shi hpe nawku ra ai, i. Bai na, mung shagu shi a man e hkrit gri nna nawku ra ngu tsun mayu gaw, hkrit hkungga let shi a man e nawku lam anhte galaw ra ai, i. Ndai gaw anhte a matu shi hpe sak jaw ai lam re ai. Sak jaw lam ngu da, myit shawng e tsun ai wa sa li. Ta kaman n mai sa re majaw, Karai Kasang man e sak jaw nga shaloi, anhte lama ma lawm sa wa ai, myit masin hkungga, hpa de laban e, hpa ni gaw, sing, inspiration service re majaw, ngai gara hku na shang lawm na, ngai gara hku na ap nawng na, ngu na, hkyen lajang sa wa ai lam ni, mahkra e, bum palawng na gara hku hpawt na, hpun na, htap tup manu e ngai gara hku hpun let, gara hku sa na, ngu mahkra hkyen lajang ai, ndai lam ni gaw, anhte myit masin hkungga hpe hkyen lajang ai, sak jaw ai lam ni rai nga ai, ye. Madung sumpyi e, tinang chye ai hpaji hte Karai Kasang hpe sak jaw ai lam nga ai, ahkyi aten hku na Karai Kasang hpe sak jaw ai nga ai, alu hkungga hku na ne Karai Kasang man e sak jaw ai lam nga ai hku re ai. Dai majaw, nawku ai ngu gaw, sak jaw ai lam rai nga ai re ai. Dai shaloi, sak jaw ai ngu shaloi, anhte hkrai n joi sak jaw kau ne, sak jaw ai ngu lam hta, shaman chyeju hpe hkam la lu ai shara rai nga ai, ye. Ndai gaw e, worship is a place of blessing nga ye. Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, shara gaw, aten jaw ai ngu lam mahkra gaw, anhte kaw na, anhte kalang bai Karai Kasang na shaman chyeju hpe hkam la lu ai shara re, aten mung re majaw, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, sak jaw ai lam mung anhte hta nga ra nga ga ai. Bai na langai gaw, nawku ai ngu gaw, kamsham ai nang ngai anhte langai hkrai lit re ai, i. Nye shawng daw tsun gaw, sai, kam ai shaloi gaw, mut sa shaloi gaw, mut sa hku ni, mut n sa ai ten hta gaw, n sa gaw, anhte nta masha ni kalang tsun ai na ga ni, ha, tui ya saga mapyaw bu rai nga, nawku na matu wa, tui ya saga mapyaw bu da, gara hku tui ya saga mapyaw bu gara hku tsun ai n chye ye. Tsun yu wa, nawku gaw dai zawn e, myit grai rawt ai shaloi gaw, grai re ra zawn e na, bai n re shaloi gaw, bai i, myit n lawm mat ai zawn zawn, bai shayaw kau zawn zawn, dai hku ni n mai, galoi mung i, Karai Kasang man e nawku ai hpe anhte gaw, anhte a asak hkrung lam hta galoi mung galaw ra nga ai. Shingrai laika daw ba 4 hte 5 hpe yu shaloi, gara ten du gara Karai Kasang hpe nawku ra na i ngu shaloi, htani htana re da. Sumsing mungdan hta bai du mat wa shaloi mung, anhte a bungli gaw hpa rai, Karai Kasang hpe nawku let shakawn na mung bungli sha rai na hkra rai nga. Dai majaw, mungkan ga sa asak hkrung nga ai gindin hta mung, shakawn ging ai garai, nawku ging ai re majaw, nawku ai, shakawn ai. Sumsing mungdan du mat wa ai timung, galaw taw na magam bungli re majaw, prat tup htani htana galaw nga na, galaw na amu magam bungli re ai, ngu hpe mu mada lu nga ai re ai. Dai ni, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang re ai. Dai re majaw, nang nawku ai, ngai nawku ai ngu wa, Karai Kasang e anhte hpe gade ram tsaw ra ai ngu hpe, ngai hku na bai htawng madun dan ai lam, ngai hku na bai e, Karai Kasang hpe hpaw hpyen dan ai lam rai nga ai re ai. Dai majaw, nawku ai lam n nga shaloi gaw, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe anhte gaw malap mali rai ai. Nawku ging ai Karai Kasang hpe anhte gaw, lagu ya na, ma, ramma ni ga ma, jawng htu la zu, lagu byin ai. Dai majaw, dai hku n mai sha, nawku ging ai Karai Kasang re ai majaw, dai ni anhte kamsham ai na, lit re ai ngu hpe hkam la yin la na, Karai Kasang hpang de matut na nawku daw jau, nawku saksa nga ga, i. Dai na shakawn ai ngu shaloi, yungwi mahku nsen langai mi shakawn ai n re ai, i, dai ni anhte music ngu hta gaw, yungwi mahku nsen lawm ai, madun sumhpa mahkra lawm ai. Ndai zawn e lawm nna, Karai Kasang hpe shakawn ai. Ndai shakawn ai hpe Karai Kasang gaw ra ai, i. Myit nawku ai ngu shaloi, i, ga shaka dingsa kaw sha tsun gaw na, ga shaka ningnan hta n lawm ai yin nga, ga shaka ningnan gaw grau naw lawm ai. Ndai Roma laika daw kaba 12 kaji 1 hta, gara hku rai nawku ra i ngu shaloi, anhte a myit masin a daw jau ai lam re ai, nga i. Hkrung ai hkungga hpe nawng na matu gaw, anhte hkumhkrang lawm ra ai, myit masin a daw jau ai lam lawm ra ai, ngu shaloi, myit masin kaw na gara hku pru pru wa, gara hku galaw ngu hpe, hkumhkrang gaw, action gaw shapraw wa ai, i. Karai Kasang hpe kaja na hkrit hkungga na nawku ai rai yang, kaja na nawku sha u lu jang, nawku ai ten hta, hkrit hkungga a mung maka kumla hpe anhte shapraw ai. Shakawn ging ai garai re ai ngu shaloi, myit kaw de hpring hkra rawng taw shaloi, Karai Kasang hpang de kaja na shakawn ging ai ngu ai, arawn alai, i, anhte hkumhkrang, action kaw na mu mada lu hku re ai. Dai majaw, dai ni, ga shaka ningnan hta mung anhte tsun da ni rai law ai, ga shaka dingsa hta mung Karai Kasang hpe nawku na lam gara hku re ra ngu hpe tsun da lam hpe anhte myit dum ra nga hku re ai. Ya matu na ya tsun wa sai ye, shakawn ai ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe yungwi mahku nsen hte madun sumhpa ni hte shakawn na hpe ra ai Karai Kasang re majaw, mungga hta mung tsun da lam hpe law law mu mada lu ai, ye. Ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaw hti wa yu shaloi, Egutu kaw na, i, Israela amyu masha ni hpe Mawshe hku na woi ndai nawng hka woi rap wa sai, wora hkran du shaloi shanhte gaw Karai Kasang hpe yungwi mahku nsen ni hte ka let Karai Kasang hpe shakawn ai ngu hpe ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaw yu shaloi mu mada lu nga hku re ai, i. Rai nna, ndai shawng nnan na ningbaw ningma daw kaba 4 kaji 21 kaw hti yu shaloi, Yubala nga langai lawm ai, i. Dai wa she tingse madun sumhpa ni a kawa re ai nga hpe, ndai gaw mu mada lu shaloi, o ye, prat wa gai, ya na anhte na madun sumhpa hpa nya kwi kwa ngu grai lai wa sai, o, shaning 2000 anhte pyi npra shi wora manu mana re kaw na wa nga di na, Karai Kasang gaw ndai hpe sharawng nna, hpan da ya ai, jaw da ya ai ngu hpe mu mada lu shaloi gaw, o, Karai Kasang gaw ndai zawn nna, madun sumhpa ni hte, yungwi mahku nsen ni hte, shakawn na hpe ra ai majaw, ndai machye machyang ma bang da ya, jaw da ya, shaman da ya ai ngu hpe, mungga kaw na ndai mu mada lu nga hku re ai, ye. Dawi, ndai shakawn kungdawn gaw, tsun ga nga gaw, yawng mahkawn shakawn yungwi hte seng ai mahkawn, laika buk re ai, i, Chyum laika rai nga ai. Ndai gaw yu ai shaloi, Dawi gaw da, ya na, ni na mung a praise and worship group, shi de hku galaw da ai. 288 nga ai, nga na ndai. Langai Hkawhkam Labau daw kaba 16, kaji 5 de 6 na she, Langai Hkawhkam Labau daw kaba 25 kaji 1 kaw na 6, ndai ni hpe hti wa yu shaloi mu mada lu ai, ye. Shi hpe, Karai Kasang hpe shakawn na matu, Dawi hkawhkam gaw grai na shi shakawn kam ai Karai Kasang re majaw, ye, oh, wa re majaw, Karai Kasang gaw shakawn ging ai Karai Kasang re majaw, shi gaw galoi mung shakawn ai, grai sharawng ai, madun sumhpa ni hte shakawn ai, ndai zawn na galaw ai hkawhkam gaw re ai, ye. Hkawhkam n rai shi kaw na shi gaw shakawn ai. Dai majaw, shi hkawhkam bai tai shaloi, ndai zawn na Karai Kasang hpe alap re nna shakawn na matu, ye, Lewi amyu masha ni hpe shi gaw hkan da nga na ye, masat galaw da shangun ai. Kalang na she, masha pyi daram law hkra, dai prat ten kaw na ye, daram law hkra rai na, mahkawn ka ai ni, dum ai ni, i, ka ai ni, mahkra amyu myu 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 dai hku rai na shi, shi a ndai worship team ga yang na bu tsun yang, 288 ni nga ai ngu hpe ndai Hkawhkam Labau laika hpe hti yu shaloi, mu mada lu nga hku re ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu ga, ya sha anhte shapau la na, ya sha anhte wa galaw na, grai myit rawt na, galaw ai magam bungli n re ai. Moi prat kaw na Karai Kasang hpan da ahkying ten kaw na, i, Karai Kasang hpe shakawn na matu, ndai zawn re madun sumhpa ni hte, yungwi mahku nsen ni hte, shakawn let nawku na hpe Karai Kasang ra sharawng ai majaw, tsun da ai, sharin da ya ai, matsun da ai lam, ndai gaw mu mada lu nga hku re ai, i. Dai ni anhte shakawn ai ngu shaloi gaw, ya anhte sharin ga ni mung nga na re, shakawn ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na shinggyim masha ni hpe shi a mauhpa hpung shingkang shakawn na zawn re lam mahkra hpe Karai Kasang gaw hpaw hpyan dan ai. Karai Kasang hpaw hpyan dan ai shaloi she, masha gaw wa mu sai i, mu ai majaw, mauhpa wa re n shakawn yang n mai ai, dai nga na, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shakawn ai lam nga ai. Bai na she, shakawn ai langai gaw, makau grup yin ni hte na lu hkra li e. Karai Kasang gaw mauhpa wa re law, hkye la wa re law ngu hpe, mungga hku na i, ginlen ai ladat hku na i, shakawn ai, Karai Kasang a lam hpe e, htawn tsun ai hku na, tsun shakawn ai lam nga ai. Langai gaw, tinang hkawn la i, kata de hkawn bang la lam nga. Ndai, ngai gaw bum lang de mada yu nga nngai, dai mahkawn hpe madat yu shaloi, masha ni hpe tsun dan ai n rai, tinang hkawn la, ngai grai jan jau hkrum nga ai hta, ngai hpe karum na gara na pru wa na a ta? Aw, lamu de ga hpe hpan tawn da ai Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai nga, ndai gaw tinang tinang hkawn la rai nga, tinang tinang shadum la, tinang tinang sharin la, mahkawn hku na li e. Aw, ngai na ngai hkai, ngai n hkum tsup ai myit solo gaw ma shi sha hkawn ma sai, ndai gaw shi hte shi hkawn la rai nga, madat yu shaloi, ndai gaw Karai Kasang hpe shakawn ai praise i, worship i, yawng hpe i, shadum jahprang ai i, n-gun jaw ai i, ndai mahkawn ga si hpe madat ai hte anhte gaw chye ai i, ngai nkau wa na mahkawn gaw, tinang tinang hkawn la ai i, Karai Kasang e, ngai gaw mala la re wa re, n hkum n tsup ai, n tsat shabat e, tinang ngai hpe tsawra la ai, chyeju dum ai law, ngai hpe naw shaging shadan la re, dai zawn ai ga si ni e, ngai nang hpe prat tup shakawn na nngai ngu ai, tinang tinang yin la ai, hkawn la ai mahkawn ga si ni nga. Karai Kasang hpe sha alap re na, hkawhkam wa re, atsawm shakawn ai lam nga, makau grup yin de, na hkra, chye hkra e, Karai Kasang a lam hpe, ndai mahkawn ga si hku na e, tsun shabra ai ladat nga ai, ndai zawn ai hkawn ai lam ni nga ai, dai majaw, shakawn ai ngu shaloi anhte, ya, masum nga ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, makau grup yin de na hkra anhte mungga hpe, ndai Karai Kasang a mungga mai kaja lam hpe ndai htawn tsun ai hku na hkawn ai, tinang tinang yin la, hkawn la ai, ndai zawn ai mahkawn ni nga ai hku re ai. Gara hku mi rai rai, anhte gaw Karai Kasang gaw shakawn ging ai Karai Kasang re majaw, Karai Kasang gaw shakawn na hpe ra ai Karai Kasang re ai. Ndai shakawn ai ngu shaloi, anhte gara hku myit masin hte gara hku hkawn ra ai ngu hpe, mungga hta anhte tsun da lam law law nga ai, ndai Amos daw kaba 5 kaji 23 hta gaw, nanhte a mahkawn mangwi ga wu ngoi ai hpe jasim kau mu, na a tingse ni a mahku ngai n na ra nngai, nga, ndai zawn ai lawm ai ni mung nga re nu. Rai yang, Karai Kasang gaw shakawn ai ra ai nga di, anhte she myit yu na matu, sharin la na matu gaw, kaja nan ngai shakawn ai, myit lawm hkum lawm hte shakawn ging ai Karai Kasang re majaw, ngai shakawn nga a kun, nawku nga a kun, ngu hpe, dai ni nang ngai anhte gaw myit na, sharin la na lam rai nga hku re ai. Dai ni gaw, ndai Singspiration Service nga majaw ngai gaw, ndai gaw live ma gyet na re i, video ni ma gyet na re, dai majaw ngai gaw, masha ni a man e, au n mai hkam ai, bung palawng mung gara hku re hpun ra ai, ngai hkawn shut yang, shang shut yang, masha ni hpe sha au na ra ai, dai kayat jahpa. Dai nga yang chyawm ai gaw, dai gaw, Karai Kasang hpe kaja na, shakawn na ngu ai myit wa she, nambat lahkawng masum ra lawm na, ngai n shut hkra, ngai masha ni ngai hpe shakawn hkra, grai chye hkawn ai, awoi hpa le mama ngu e, nsen mung grai pyaw lo, dai hku shakawn na hpe, myit sharawng na, hkyen na, sa wa re yang, ndai ya Amos laika wa tsun ai zawn, n kam dat ai na, jin na, jasim kau ngu ai, dai sin du wa na hku rai nga, dai hpe anhte sadi ra ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang man e sit shang ai shaloi, hkawn ai, shakawn ai lam, nawku ai shaloi, nambat langai anhte myit masin e atsawm na hkyen da ra. Tinang myit masin gaw atsawm sha hkyen da na, Karai Kasang hpe sit shang ai. Karai Kasang gaw myit masin hpe she yu re gaw, shut dik n ra ai, hkang hkyen dik n ra ai, myit masin she hkyap ai, myit masin hpe yu ai. Kaja dai hpe bai myit yu shaloi, kaja myit masin kaw na hkyen ai, myit masin hpe yu ai hpe nang chye hkawn hkrang ai rai yang, hkyen lajang ai lam nga ai. Mahkawn hpe gara hku atsawm hkrak hkra ngai, gara hku hkyen na akyu hpyi ap da na e, n shut hkra, ndai hpung masha ni hpe, madat nga ni hpe, ndai mahkawn ga si hku na Karai Kasang a lam hpe ngai tsun dan ra ai, ndai mahkawn ga si hku na Karai Kasang a tsawra ni hpe ngai sakse hkam dan ra ai majaw, ndai mahkawn ga si hpe na dat e, hpung shawa masha ni yawng myit hta hkam sha hkra, mu mada ga Karai Kasang a tsawra ni hpe chye hkra ngu ai myit ni hte, hkyen lajang na ni hkawn ai shaloi she, shakawn ai shaloi she, madat ai ni mung, aw, nchyung si ai hpri nga na, Karai Kasang a tsawra myit hpe shingran pra pra ngu na lu hkam sha. Dai ni tinang gaw hpa n nga, hpa n hkyen da rai yang, madat ai ni mung, tsawm nga i, n shu i, ndai wa chyawm gaw, masu nga, ba shu hkan yang hkrat ai shi, n chye dai pyaw shi rai gaw, dai baw sha, ahpa ata sha byin mat wa ai. Dai majaw, tinang gaw n nga rai yang, masha hpe hpa ma n lu jaw. Tinang gaw atsawm a hkyen lajang da nga rai yang she, kaga ni hpe pa tinang gaw lu jaw ai, ngu hpe, anhte myit dum na lam rai nga ai. I, dai majaw, Karai Kasang man e shakawn ai ngu shaloi, anhte mahkra, myit masin hkungga mahkra hte hkyen lajang na shakawn ai hpe Karai Kasang ra ai re majaw, ndai shakawn hkungga shi kaw hkawn hkrang na matu, e, manam pyaw hkungga tai na matu, anhte a myit masin hpe hkyen na, Karai Kasang ra sharawng gaw anhte shakawn na ahkyak ai rai nga ai re law. Dai ni Karai Kasang hpe shakawn ai ngu shaloi, ya, anhte hkalup hpung KBC ni grau na ahkyak dik ai ngu gaw, hpa baw i ngu shaloi, gade ram anhte kaw dan dawng ai ngu gaw, anhte nawku jawng sa shaloi, hymn book nga ai, Chyum laika buk nga ai. Ndai nan gaw Karai Kasang hpe nawku lam hta, mungga ngu ai hpe anhte madat na matu hte, shakawn na ngu ai nan nga nan nga la ai, galaw nan galaw ni rai ga ai ngu hpe, ndai kumla nan rai nga, mung da lu ai ye. Kaga ni nawku jawng sa hymn book ngu san san n nga ai, nga na li ye. Ya anhte dai ni du hkra timung, nkau gaw, hymn book e au masai, dai moi prat na dinggai dingla ni hkawn ai ten daw, na hkawn ai ten jaw, ya gaw dai ni na sa, ya na sa, ni bai myit rawt na zawn ai, ramma ni wa na lu, wa hkawn ai, dai she, wenyi n-gun tsawm bai lu na bai myit rawt ai gaw, dai hymn rai ya, dai ni, su hpe nga sa wa, ai lu gaw na, dai n re ai, ye. Ndai mahkawn buk ngu nan, Karai Kasang hpe shakawn na, anhte gaw alak rai na, ndai zawn galaw da ngu gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe shakawn ai ni rai ga ai, ye. Karai Kasang a mungga hpe madat ai rai ga ngu majaw, mungga Chyum laika hte mahkawn buk ngu anhte KBC kaw gaw laksan na atsawm sha ye, grai na shagreng na hkrak ai, nawku hpung shagu nga ai ngu hpe, nawku jawng sa shagu hymn book lawm ai, ya jaw anhte n lawm ai ni n taw yawng tawn da ya, dai anhte ga de sa yang gaw, nawku jawng sa sa nga hymn book lang ai, Chyum laika lang na sa ai, e ndai na anhte gaw Karai Kasang hpe e nawku ai hta, mungga hte mahkawn shakawn ai ngu ahkyak ai ngu hpe, dai ni anhte maka kumla shapraw lam rai nga ga ai re law, ye. Dai majaw, dai ni Karai Kasang man e shakawn ai ngu shaloi, yawng, woi awn ai ni mung, shang lawm nga ai ni mahkra, shakawn ai mahkra, Karai Kasang ra sharawng gaw anhte sit shang na ahkyak na ai re ai. Bai na, anhte ndai Samuela, 2 Samuela daw kaba 6 kaji 16 kaw yu ai shaloi, hpa baw mu ai yin ai shaloi gaw, Dawi gaw i shi hkawhkam tai ai shaloi, shanhte Israela amyu masha ni ndai hpyen sum mat ai majaw, Karai Kasang a ga shaka sumpu, ndai Hpilisti hpyen ni kaw du mat wa. Rai timung, Dawi hkawhkam tai wa shaloi, ndai hpe bai wa lu la shaloi, shi grai pyaw shakawn ai, Karai Kasang hpe kam nna bai shakawn ai. Dai shaloi Madu jan Mihka la gaw, hkum wat kaw na yu na sha, yu ya ai, Dawi, hkawhkam n si si, shi a, i, ndai ma ni a man kaw wa, dai zawn na hkawhkam hkying she raw kau ra ra na wa, Karai Kasang hpe, i, dai hku zawn shakawn ai wa, grai kau ai, na yu ya ai, hkawhkam sa na e ingre dik hkam e ni li, i, tsun mayu ai gaw, dai hku n e, dai hku mi sa galaw taw wa, shi wa yu hkyep rung ai, da Mihka la wa dai, Dawi hkawhkam Karai Kasang hpe shakawn ai hpe yu nna wa yu hkyep rung ai, nga shaloi, ndai gaw, Karai Kasang gaw Mihka la hpe e prat tup ma n shangai shangun ai sha, ngau du byin kau shangun ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai shaloi gaw, nu ni she re, anhte la ni n re, dai n re, ngau du ngu gaw, mahkra hkring mat ai she re ye. Ma n shangai sha dai sha n re ai. Chyeju lam mahkra hkring mat ai. Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, nawku ai lam hpe nkau wa yu na, ru e, ru e, dai wa, dai wa, dai ni wa she, gaw re na dai. Hkum sa jahpya, hkum sa tsun ye. Karai Kasang hpe shakawn ai, myit masin hkungga gara hku sa jaw, Karai Kasang yu na, shaman ya na, Karai Kasang yu na, shi chye galaw ya, anhte shi mu ya re, anhte makau na wa she, ru e, ru gaw, dai wa shakawn, ya wa mi she, dai ni wa mi she, ya hpani hpani kaw na gara, kuri na kuri dai ni wa she, la rai rai chye, pra wa zawn zawn na, tingnyang sa re, palawng hpaw sha ni hpun kau hkra na na, hkum sa jahpya, hkum sa tsun ye, Mihka la zawn, chyeju lam mahkra hkring mat na, mau dum tai mat na ye, num ni rai tsun ai le. Shani sumshi ting, ndai sha re, li shani na, si ten lu ra ting, ndai hku na, nan ja, hpa Karai Kasang na, laklai na, jat wa, shaman chyeju, hpa n lu la, hpa n nga. Dai ni Karai Kasang na shaman chyeju nga shinggyim masha shi hpan da, anhte n ngai hkrai, ra nan ra ai, ahkyak de ai lam re. Anhte n dang di lu lam ni grai nga re majaw, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju nga anhte mahkra ra ai. Dai majaw, chyeju lam pat na, shaman chyeju hkring mat ai lam hpe anhte gaw koi gam ra, n mai galaw, myit hte pyi anhte n mai shut ai. Dai re majaw, Karai Kasang man sit shang ai shaloi, myit masin hkyen lajang ai ngu da ndai lahku rai nga ai, mahkra hkyen lajang nna, kaja dik ai hku Karai Kasang e, nye myit gaw n la la de re ai. Shan wa e, chye chye yang na wa re, nye myit masin gaw n lu zawn ja ai re, shan salum bang ya re, nang ra a hku chye daw jau nna, nang ra a myit masin hkungga de nang hpang sit shang chye na matu, ngai hpe e chyoi pra wenyi lam moi let control galaw ya lit hpa nya, anhte hpyi na sit shang ra ai. Dai shaloi Karai Kasang ra sharawng ai hkungga, Karai Kasang gaw anhte lu san jaw na re ai. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai, mahkawn shakawn ai ngu lam, Karai Kasang ra sharawng ai mung maga mung lu re ai. Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang re ai. Nawku na nawku ra ai re ai, kamsham ai ni a lit re ai, shakawn ra ai, shakawn ging ai Karai Kasang re ai, kamsham ai ni a lit re ai. Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu, kamsham ai nang ngai anhte a kumla re ai. Karai Kasang hpe kamsham ai nga timung, nawku ai lam n nga ai, shakawn ai lam n nga ai shaloi, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kumla anhte gaw hpa n mu ai re majaw, ndai gaw Karai Kasang lit jaw da ai lam re ai, kamsham ai ni a lit re ai, anhte a kamsham ai ni a kumla re majaw, dai shakawn ging ai Karai, dai nawku ging ai Karai hpe, anhte myit masin hkungga mahkra hte i, shi ra sharawng ai myit masin hkungga myit masin hte nawku nna, matut nna, shakawn nga ga, Karai Kasang gaw shakawn ging ai, nawku ging ai Karai rai nga ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya ga, chyeju kaba sai.